Okay. Property people, Banbe Flats. A little bit disappointed today. I don't know. I need advice. I understand. Kwatu have advertised 3 flats available. Abantu mandeni do abalandike babhukisho ba xa sigqibile zibe ready for occupy on Friday, on the 1st yale nyanga lesikuyo. Abantu babe landikile. And people they booked, one lady booked and still ngaphakathi, another lady still lebhukisha lolibhukishe kudala ke lona before. There was one available and ela lady labhukisha nalo. Langena elinye on the 30th, 31st, langena, the 30th, langena. Then the other one that was supposed to bangena on Friday or something. Wathi ufuna wathatha on the 30th, sithi ufuna uthatha isitshixo, nathi no ndikhona. I was there. That no angeza akangafika. The next day wathi uyeza, that I know ndikhona lapha oko bendisebenza mosipha ndisebenza around. Ndamlinda akafika yonke lantikeni. Wabe beseyibhatele ke i-deposit yakhe, I understand that secured the place uba uyayifuna nyani. Idlulile weekend, izolo I received a message from kuye sithi ucela refund. Indawo uye wayifumana nge-first. Dithi I've chased away abantu nangoku zijonga after this video I will get other people abazoyifuna indawo kakhona. But the question yoba they are already yabona sebesesezilantikeni ngoku kwezi ndawo. I don't know how inconvenient will be, you understand, for umuntu amuve kwenye indawo ebezohlala kuyo. Abantu bathi bamuva towards i-month end yabona endaweni. But ke nevertheless we're gonna do leyo into. But the question endifuna uyibuza yilena uba how refundable is i-deposit when uyibekile, you understand, and you the one oyokhangela uyohamba uyokhangela enye indawo, and I've chased away potential customers. On the 1st of this month, May, I'm supposed to get a revenue that is coming into my house. Yeah, understand, because a place there it was booked, and when I faka ibhatelanga, I understand. And now ufuna refund ya imali yakho. So bantu basezifletini basema-town, I'm not taking any advantage by losses yapho. Xa sithi ufuna refund, whereas isitshixo I'm always there. Uthi ufikile phaa endlini wabona uba ndikhona, but wabona uba I mean how can uba ndithi ndisebenza ii-tools zam ziphandle ndingafiki? Probably mhlawumbi bendiye e-highway ndiyothenga into etyiwayo, then yena wadicide uhamba. But from i-first lena yakhe kangaphinda athumele message weekend yonke oko ndilindile. I know inoba ubhizi uzongena Monday xa kufuneka engenile undithumela imessage ubufuna i-refund, uye wayifumana indawo ngenxa yoba I was not available. Now i-question yile endiyibuzayo, whose fault? Because nam kaloku ndiluze i-revenue. On the 1st I was supposed to get i-rent from kuye, and now akayibhatelanga loo rent, and uthi gqi nge-4th esithi ufuna i-refund, and ufuna i-refund of i-deposit leya. Ndifuna ucetyiswa apho, and bangapha abantu endibajikileyo. Ukhona utata nomama besebeyifunela intombi yabo, that no, the flat has been taken, and beyifuna desperately. The unfortunate part is I don't take numbers mna xa ndiyazi uba there's nothing endizoyenza ndibe ndisithi hayi ntontoni. I hope bazoyibona le video baphinda bayotsheka khona. And there is another one here that is available if ungumntu ohlala apha eGolden Highway awaphangela kwaSpar apha ko-13 naselantini nasemdazana City Mall. It's i-transport iba yi-1 masukhwela iteksi eyi-1, and apha kum ka-1232 apha ngasemazindla ekhaya eMelkhaya Butchery Cangwe and there is one flat available khona. It's a flat in a bedroom ene-kitchen eli-full, not ene-spaces sekitchen plus kunye nendawo onobeka kuyo i-lounge. So it's a 2-bedroom. It's not a 2-bedroom, it's a 2-room flat. I-toilet yayo ingaphandle, that's a disadvantage of yona. I-toilet ingaphandle, but the toilet uyisherisha wedwa. It's a clean toilet, very nice toilet, but yenzelwe for umuntu olandikayo igumbi eli-1 awusherishi namntu. So
078 5353 535. Call me if you need indawo. There is another alternative. And meaning ke ngoku nale iflat kwathu is available. Yeah, but I need advice man. Abantu bathatha advantage apha kuthi elokishini because if ibisetown le nto lento ibingasoze yenzeke, and phofu ke ngabantu abasuka etown aba nawo kuzofuna i-refund on the 4th. Business as schools.